Gardd Berlysiau'r Bont-faen. Ar brynhawn di gwmwl ar y chweched mehefin, aeth aelodau'r gangen ar wybdaeth i'r Bont-faen bro Morgannwg. Roedd yn ddathliad ar ddiwedd blwyddyn arall o gymdeithasu. Yn gyntaf gawsom ginio blasus yng ngwesty poblogaidd The Bear ar brif stryd y dref. Yn ail, eithom ar ymweliad â Gardd Berlysiau'r Bont-faen. Achlysur arbennig yn ystod y cinio oedd cyflwyno tlws pren a thust ysgrif i ysgrifennydd cyfarfodydd y gangen, Gwen Enmyr, am ennill gwobr gyntaf cystadleuaeth ysgrifennu erthigl newyddiadurol ar gyfer y Wawr. Jen Davies, swyddog hyrwyddo datblygu canghennau a drosglwyddodd y wobr. Llongyfarchiadau gwresog i Gwen ar ei llwyddiant. Ar ôl hynny, ar hael yn dal i'n gwahodd, cerddodd y fintau i'r ardd Berlysiau gerlaw, sydd ei mynediad yn rhad ac am ddim. Yno cawsom arlwy arall, gwledd o wybodaeth. Roedd sgwrs Carys Whelan yn ddiddorol iawn ac yn fwrlwm o hiwmor. Ers 15 mlynedd mae hi'n weithwraig yn yr ardd ynghyd â thîm o wirfoddolwyr brwd. Mae hanes yr ardd yn unigryw. Pwrpas gwreiddiol yr ardd oedd darparu perlysiau meddygol a llysiau anghenreidiol i deulu'r boneddigion Edmunds. Oedd yn byw yn yr hen neuadd, tŷ sioraidd moethus sydd ger yr ardd yng nghanol y Bont-faen. Yn 2016, ar ôl degawd o ail adeiladu trwy waith pwyllgor o wirfoddolwyr a ffensau'r galluog, sefydlwyd yr ardd a welwn heddiw, sy'n llawn planhigion oedd yn bodoli yno hyd at ddechrau'r ddeunawfed ganrif. Waliau uchel cadarn sy'n amgau'r ardd yn awr, ond bu'n rhaid i'r tîm o adeiladwyr adfer rhannau helaeth o'r tirlun i greu'r cyfanwaith trws presennol. Rhanwyd yr ardd i wahanol adrannau i gynrychioli'r moddion hynafol a ddefnyddiwyd gan ein cyndeidiau dros ganrifoedd lawer, yn ymestyn yn ôl i gyfnod y Groegiaid cynnar. Esboniodd Carys mai cyfuniaid o wybodaeth feddygol ac ofer goeledd oedd wrth sail yr hen gred oa, ynghyd â dogyn helaeth o ddys gwerinol a etifeddwyd o genhedlaeth i genhedlaeth. Gwelir enghreifftiau eraill o hen ddulliau'r oes a fi, yng Ngardd Fotaneg Genedlaethol Cymru Llanarthne, sy'n dathlu hanes meddygon myddfau. Yng Ngardd Berlysiau'r Bont-faen mae deuddeg dosbarth o blanhigion yr oedd ein hynafiaid yn credu eu bod o gymorth ar gyfer gwahanol gyflyrau corfforol, sef y llygaid, y croen, y wynedd a gwallt, y nerfau, yr ysgyfaint, y galon a'r gwaed, yr esgyrn, cyrhyrau a'r chwarennau, y treuliaid, yr afu, heintiau geni plant, yr arenau. Yn ogystal â'r planhigion meddyginiaethol, mae gwledd o flodau persawrus fel rhosannau a lafant. Profiad hyfryd oedd crwydron hamddenol o gwmpas yr ardd, a chael cyfle i brynu yn y siop sydd ar y safle, gardiau cyfarch, llyfr am yr ardd a phlanhigion. Pleser oedd y wybdaeth ar ei hyd.